Ndimafuna tiyambe ndikunena kuti good morning koma akuluakulu anthu simunagone kaya tingonena kuti anthu sanagone mwina ena magoneti nde poti simunagone tingonenabe kuti noti tipitilize tsikuli kunavuta kwambiri tudzulo ndipo ni nkhani yomwe tadzuka nayo lero zaululika zonena kuti ku pension fund akunena kuti kumene koko kanapezeka zonena kuti basi mayimonena kuti no ndalama zithandizire ainwaka ndalama anthu anagwira ntchito boma ndipo anapuma basi ndalama zija zipangireni mapulani kukagulira akuti tu Amalis Hotel akuti basi titenge ndalama zitikazigulire hotel inu mukagulira hotel ndalama ndi zanu ndalama zimenezi kumakambabe kuti ndana amene aululawo and it's unfortunate chifukwa noti zachitikaso ndekuti muboma lomwe lilipo pano pali timakambabe nyasi ndi nyasi magayo usitingamakhale pasi ndikumasekedwa nyasi tikufuna zinthu zolongosoka ife ndeti ngopangabe motere nkhani waivundulabe ndemoja tu Alexis Kamangila tingoneka clip akakapa akambapo za pension fund kena kono tipitiriza bwinobwino kuifotokoza kuti ati kodi ino zinakhala motaneti ankhula nkhani kwa Malawi nkhani ndi yachidule chonchi ndi matambasule chotere mu 2024 ndikukhulupira kuti mu January 2024 boma la Chakwera so nkhani ndiyofunikira kwambiri fai kukhuza maboma awiri boma la Chakwera ndi boma la Mutharika apita Mutharika mkukuta moyo boma la Chakwera mu 2024 January imeneyo kuzera mu timati pension trust fund public pension trust fund imeneli ndi kabungwe kamene kamasunga chuma cha anthu ogwira ntchito mboma chuma chimene chimayenera kuti zaperekedwe munthu jakatani kuti akasiya ntchito akapanga retire ndi pension imene ikunena kuti pension fund ndalama zimene anthu amalandira akapuma ndilokwiya kwambiri chifukwa kuti anthu akumwalira ambiri akukanika kulandira pension and Malawi government I don't understand even Malawi Law Society how we are letting anthu Malawi agwira dziko lawo aligwirira ntchito and nthawi zambiri amakhalanso amene ma civil servants amene amagwira ntchito mboma mozipereka kwa zaka amene sabera boma amene alibe ma connections amene sangatenge zinthu kuzera mu njira za kamberembere ndi amene akumamwalira akudikira kuti ndalama zawo zichokere ku pension alandire ndalama ziyosabwera ineyo ndikukumbukira kuti 2024 titayamba kukamba nkhani za judiciary publicly sopano titakwiya nkumango panga pa public pambalambanda kumango zitulusa pana atuluka gulu limene lina anthu anandibwerera kuti inenso makolo anga ndalama zawo kanika kulandira inenso chani ndikukumbukira kuti panali nsikana wina anazapanga demo anakakhala ku pension ku Capitol Hill kuti ine sindichoka pano pana ndalama so I know this issue inside out because I heard stories ndinamva nkhani kuchokera kwa eni ake amene akuvutika either makolo kapena makolo amene anagwira ntchito nkumwalira asanalandire mpaka na pension ya ndalama zawo ana awo ndikuvutika zaka akuyendera komano anthu amene atuluka kumene so izizi amene mwina apanga litaya kumene koma mwina nda mabwana akumalandira mwachangu kapena anima connections amalandira mwachangu ku pension fund kuli katangale wantu agalo and the issue it's a priority Mr. President and the Minister Mwanamveka Minister of Finance this is a priority issue ya pension fund ndikukamba izi kuti kubedwa ndalama pamene tikuyankhula pano komano ndimafuna kuti ndibwerese action point because I'm a man of action so I'm going back to the issue kuti kuchitikana kuchitika njani boma likuyenera kuti lipange strategy yopereka ndalama kwa anthu amene akhala pa ntchito ndipo amaliza ndipo akupuma
ndalama zawo akuyenera apasidwe mwachangu ndipo amene akhala kudikira nthawi yayitali akuyenera apasidwe moyambirira. Za corruption ayi, za ziphuphu ayi, and izi process imeneyi tikufuna kuti ichitike public. Patuluke information data under the Information Act. Malawi Human Rights Commission kodi mmakhala mukupanga chani pa nkhani zinazi? No, on a serious note. And even HRDC said, can you wake up on this as well? Namiwa, I know Namiwa is a man that will run Kenya pension fund. Kenya ndama zanto huma. We want government within 2 weeks to funa team vekutena kuti no, this is what we're going to do. Koma tukuzua kuti APM amapanga zinthu munthawi yansanga mwina susitifika kumene. Koma ngati sizitero, then tonse amalawi tikuyenda tigwirizane, tikakumane, tipange not mademo as such. Koma tikuyenda tikakumane malo amodzi ndikukaonesa mkwiyo wathu. Who strategize, but I'm sure kuti we will not need to do that because I know APM. In terms of how he's doing his things, apanga sort this issue. Chabwino mmene taonera pamenepo komanso kumvera limodzi akukamba nkhani za anthu ogwira ntchito fangoti pension fund. Izi ni ndalama za anthu amene amagwira ntchito mboma amene asopanono nthawi yokapuma ija alandire ndalama. Usati ngati mbali yowathokoza ayi, izi zimakhala ndalama zawo. Now, tipange zonse. Ine ndogwira ntchito mboma ngati dokotala. Etiti pamene kugwira ntchito ngati mboma muja ngati dokotala ku Kamu Central Hospital ndikulandira mwina 400,000. Pa 400,000 ija adulapo ndalama ya msonkho imene ndikuyenera ndilipire kuboma. Kaya adulapo tingoyerekeza kandi 10,000 tingoyerekezeti ndikuti patsala 390,000. Pamene pa 390,000 paja adulapo ya pension mwina adulapo kande kuti tingoyerekeza ndi 50,000 ndikuti pakusala ndalama zingati 340,000. Mayona ndi imene akundipasa ngati ndalama yanga tingoyerekezeti yonse ija koma ndiyanga kupatula mwina 10,000 yapita ngati msonkho kuboma ija. Komano ndikuti no 50,000 ayidula ija yonena kuti no ndiyoti ndiyo kapumula ndalama yanga yokapumula yoti azandipase ndikakazamaliza ntchito akungondisungira osati kuti noti akungondisungira ndiye kuti no imene chai ndiyangabe 50,000 mwezi uliwonse ndipo zikuzo ndikugwira ntchito mwina kwa zaka kaya ndisakati ngoyeleke zaka 20 ndiye mutenge miyezi ngati imene mwaima 50,000 ochuluka bwanza amene anasevedwa ndalama zija zikukaperekedwa ndiye kuti no ku bungweno kapena ka department koma kamatchedwa pension fund kumene amakasunga ko ndalama zimenezi za anthu opuma. Now, pata zaka 20 ndikufuna ndalama zanga zidzefa nthawi imene ndiso ndikweso ntchito ndapumula ndiyena ndizena ndilabeka ndalama kanga kacheti olo ndipasidwe ndalama zanga zija zonse zija ziwerengere. Now, taonani zomwe zikuchitika sopano ndalama zija ndi makapena akakazitenga ana kuti ndikukagulira no Amaris Hotel paiwe imeneyo basi tunde kuti ine ndikamapita kukalonjerera ndalama yanga hakujeni basi uzikhoretsa mpaka na ndithu kumapezeko zonena kuti ineyonso mwina kumwalira kumene ndalama ziyoserani osizilandira. Pamene ndakula zonse josene yagweso ntchito singathamange bwinobwino koma ndi nthawi imene ndikufunikira mankhwala ndadwala topela ngala foka ndizifunikira mazithandizo zina zake zonsezo ndi kuti no kumapezeko ndambaso kuvutika. Pamene ndalama zanga ndi kuti no kapewina wake makapena akazitenga ndikati gulira Amaris Hotel kaya kufuna zidyapo ma profit kazikhala motani. Guys, let's be serious. We cannot sit down and kumana kuti nkhani zizende zabwino. No, tikuyenera tiziyankhula zora kuikazi tiziyankhulapo. Now, nkhani yakuti tuyinayamba ndi kuti ka mulamuliro wa Chakwera kuzabwera ndi kuti mpaka ne adzafika mulamuliro wa Peter Mutharika. Now tikamakamba izi zisiti pafuna beri zikhala basi ndikumamblema Peter Mutharika. No, Peter Mutharika sanapanga zimezi. Wapanga zimezi ndani? Fanze yemwe yapanga zimezi zindiya yoyang'anira kumbali zakatangalo kuti amba ndako pension fund omweyo board yakumene koko ya pension fund yo pofuna kugula chinthu chimenechi ndikuti anapanga ziganizo anthu akumene koko ku pension fund amene amayang'anira ndalama za anthu opomawo opoma bomawo amenewo ndamapanga chiganizo chimenechi. Komaso ndiye kuti no bungwe lija la Anti-Corruption Bureau lomwe limayang'ana zakatangale kunoku ku Malawi nawonso zikuoneka ngati mamuonera kuti no azipange hodi nkhani ya anayimva koma anangoyimitsa kenako basi nkuipanga sukiriyo rai mukhoza kugula. Isipanonikire bwinobwino kuti zimazitika ndi zotani.
chabwino awa ndi makeseza zatemata allegedly komabe chomwe tikufuna ife pali ma document ilu ngati yoyamba ndimeneyo mwayiona imeneyo ikuonesa director general wa ACB ndipo no yukamba zonena kuti chani of course mapita ndekuti kwa akuti Frank Mbeta amene ndekuti ndatone general ja kuifotokoza bwinobwino akuti the allegation of corrupt practices surrounding the purchase of Amaris Hotel by the Public Service Pension Trust Fund Board akukamba zonena kuti nkhani ndionena kuti umumo tikuganizira nkhani zoti no pakufunika pachitike sachinyengo zina zake kumbali yakagulidwa ka Amaris Hotel ndipo Amaris Hotel imene ifuna kugulidwa ndi a Public Service Pension Fund nde inuyo atone general amene mayang'ana za malamulo ku boma tikufuna mutani tikufuna muonikepo nkhani imeneyi now kuchoka pamene bubu ndizonena kuti khangarana dzayimitsa kuti nokhe zinthu izi zimene zililimo ndizofunika zoti tiyimitse kaye sitingalole kuti izi zichitike chani kenakono ndikuzayipanganso kiliya kuti basi tikhozano kuyisiya basi kuti apitilire basi kugula amene wangatha kugula amenewa ndeta apa pakubweraso akalata ina kuti kuchokera kuti semene itone kuchokera ku registration of register of financial institution amene amalembesa ndi kuti no zimageni za zimene zimapanga za ndalama kunoku ku Malawi akukamba ruzonena kuti strictly private and confidential zinaisa chinsisi koma abe zatipeza report on public service pension trustee funds investment in Amaris Hotel apereka report nkhani za kugulidwa kwa chani kwande kuti Amaris Hotel imene iyi chani kuisa ntchito ndalama za pension za anthu amene amakhala anagwira ntchito boma koma nde kuti no kupumula ndalama zawo zimenezo anyways ma document onde aliponso kwambiri akuti atone general Attorney General request for urgent intervention proposed acquisition use of investment limited trading as the Amaris Hotel by the board of the Public Service Pension Fund. So kasukati kunena zonkhani zono even Attorney General sonde kuti zinapeza. So magaya wawa ndi magaya onena kuti loeni mukapanga check ma date ngati yapapa ndipa 28 December 2025 meaning kunena kuti ni magaya amene alipo pano pawo. Guys, what is happening? This is not fair. Magaya kwira ntchito for years zaka kwira ntchito muzuwa sokali kumaona mpozisi munthu wamba kwira ntchito kuyamba changa koma sakusenta moyo kongolowa basi ndalama zake zigwirira ntchito apita ku pension kuchako kukapuma kucha ndeye kumene kuchosa akavutika osati masewere komatu kali ndi kandalama kenaye kamene tuye anaita kugwirira ntchito sizoti anaita pempha. Now here we are makape mungopezeka zono mukutenga ndi kuti zinthu mangogulisa basi no humanity palibe umunthu papa. No, this is not on. Something must be done. Apa mpofunika zonena kuti china chaka chichitike. Magama magwira ntchito ku pension fund also funika ngara ina Alexis Kamangila kuno rayimitsidwe. No, ife tikunena kuti magama ni wafaidwe ose fire them. Achosidwe ntchito amene makape ajabe. Awo aso magama nali ku anti corruption bureau. Masai nonena kuti madilephera magama ni muli kuchani ku akuti jana Attorney General. Always zinkani zomwe zikubwira so complicated. What's happening? My guy, you are failing us. And what's the point of having you? Tukwene tikhaina nuso before that. For zero honest zono temurele pera ife kufuna fans yomwe ngabange fix. So is this semina now zibanga blog koma munapeziko mpaka Amaris Hotel yecha kuti kagulidwa jana. Guys, no, something must be done. These guys must be kicked out. They are not helping us. They are not helping us at all. At least as I can explain kuti nokodi chuchitika ndachani koma these guys I think magaya wajoke tikapanga choncho roti ngakilinda tike kubanza magaya amene angathandize. This is not on magaya. Chisoni mulibe yayi. Kumadya ndalama za anthu amene mpaka ndikuti anthu akumaka pomwalira mpaka nokamwalira nditu ndalama zawo zijosa zinunkhakolo pang'ono pomwe. Anyways, meneru anthu aina magona izi ndi meneso ndi kuti zimapezeka kuti zikuzunguliratu usiku onse anthu samagona pano paro
basi nkhani yake tu ndimeneyo lesi kuti nokodi zomwe zingazitike sosogolo ndizani ngopanga clarify one thing ena akuona zoti muyikira kumbali muyikira kumbuyo fans ya Yakatangale naona comment ya wina wake ndimamvera channel chikoma nomwe amba kuyikira kumbuyo ya fans ya Yakatangale no if we don't do that. Now tell me panopanga ndayikira kumbuyo munthu wina ake ifeyo timayikira kumbuyo zimene zili zoona mafanzi imenenso mukumayankhula choncho basically pankukhala zoona kuti news ndekuti nosimunawo wonere video simunayimvere mukayimvera bwinobwino mukaona kumapeto commentary kuti nokodi where are we standing. We always condemn zinthu ngati zizi and we want the right thing to be done. So anyways nkhani ndimeneyo akuti